Pisut aallaavianni oqallitsitsinissatsinni tamassi isiginnaarluarisi. Aallakaatitsivimmi pulaartoraagut angallannermut naalakkersuisoq Steffen Ulrik Lynge aamma Grønlandsflyp siulersuisuini siulittaasoq Peter Grønvold Samuelsen. Aammattaaq atuisartut siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasup tullia John Olsen Uju Qaqortup TV-aninngaanniit peqataassaaq, tamassi oqallilluarisi. Siullermilli ilanngutassiamik imaluunniit ilanngutassianik takusaqaqqaarallassaagut. Silaannakkut angallassineq akisuallaaqimmat atuisartunit tamanna paasiuminaatsinneqarpoq. Atuisartornermut akikititaasut illit qanoq isumaqarfigaajuk? Naamik, akisugivallaarujussuarpakka. Pilerittakkaluama nangiartaarama umiarsuarlunga avannamut tikeraarniarlunga avunga inunngorfinni Uummannap ikaarsaani. Ippassaq kanunga imaattoq angallatsitsivimmut timmisartornermut umiarsuuta angalanerani imaattoraluara aallerama. Tamaanngaanniinngooq Ilulissat tungaannaani 2600-oqarpoq, naamik akisuallaarujussuarpoq. Uummannamut ingerlaqqinniarlunga aammalu aqutsersioqqusatlunga taavanngaanniit. Taavalu aamma utimut aamma timmisartorniassagut taamaarussuaq tassa taava akissaqartinngilat. Akissaqartinngilara tassa utoqqalinersiutaannannguaq massakkut inuussutinngatsigit. Akisuallaaqaat angalaniarneq taama akisutigisoq. Timmisartornissaq imaluunniit umiarsuarnissaq illit sorleq pilerinartitsinerujuk soorlu taamatut angalassaguit arlaannik? Umiarsuarlunga akikinnerusarpoq. Ima timmisartorneq akikinnerugaluarpoq taava timmisartoq qinissagaluarpiuk? Suu. Ilaanni. Uanga isumaqarpunga annertuallaartut. Taamaammat amigartoorujussuarput ilaasussat uagut allaat timmisartorumavinnaarnikuuagut akisoqimmat. Immaqa akikinnerugaluarpat timmisartoqattaarsuataassagaluarpugut tassa. Tassa taava umiarsuarnissaminngaanniit taanna qinerumanerussagaluarpasi timmisartornissaq. Tassami tikiarnarnerummat pilerinarnerugaluarami. Tassa uangattaaq aamma annertugaakka ilimagigaluarakku timmisartoqarfittaarmat akit appassasut, sunaaffa qaffarujussuarniartut aamma isumammut uniunnarput assut. Timmisartornissaq pilerinerukutsuussagaluarpara akikikkaluarpat. Nunatsinni angallanneq ataatsimik eqqarsaatigalugu silaannakkut akisoorujorujussuuvoq uanga taama paasisarpara. Assersuutigiinnarlugu Qaqortuminngaanniit maanga ilaquttakka ilagalugit maanga Sisimiunut ingerlaniaruma. Akissiaatikinnerusunik uagutsinnut akuerneqarsinnaanngilaq. Danmark nunanut allanut ingerlaniaratta Danmarkikkunnut Europamullu akikinnerakasiuvoq. Paasiuminaatittarpara nunatsinni silaannakkut angallanneq taama akisutigimmat. Sisimiuni atuisartut taama isumaqarput. Timmisartumik angallassinikkut akinik assersuuteqassaagut, Sakiusi Piinialu assersuuteqarfigissavagut. Sakiusi Nuumminngaanniit Illoqqortoormiunut tikeraarniarluni pilersaaruteqarpoq, Sakiusillu bilitsimut akiliutissaa ima amerlatigissapput. Nuumminngaanniit Kulusumut 6838 koruunit, Kulusumiit Nerlerit Inaannut 3156 koruunit, kiisalu Nerlerit Inaanniit Illoqqortoormiunut 465 koruunit. Sakiusip bilitsimut akiliutissaa katillugit 10.459 koruuniussapput. Sakiusi Illoqqortoormiuninngaanniit Nuummut uterniaruni aamma taamatorluinnaq akiliisariaqassaaq, tassa siumut utimullu katillugit 20.918 koruunit Sakiusip aningaasartuutigisariaqassavai. Piinia Qaqortumiit Upernavimukassappat ima akeqassaaq. Qaqortumiit Narsarsuarmut 812 koruunit, Narsarsuarmiit Nuuk aqqusaarlugu Kangerlussuarmut 3511 koruunit, Kangerlussuarmiit Qaarsunut 3443 koruunit, kiisalu Qaarsuniit Upernavimmut 2018 koruunit. Taamaalilluni Piiniap bilitsissaa Qaqortumiit Upernavimmut 9784 koruuneqassaaq. Aap, tassa siullermik Qaqortumut attaveqaqqaassaagut. John Olsen, Uju, bilitsinngooq akisuallaarujussuarput. Ilissi atuisartut siunnersuisoqatigiiffianinngaanniit tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa isumaqatigilluinnarparput, taama Eqqorput oqaatigineqartoq aammalu uani massakkut apersorneqartamarmik atuisut erseqqivissumik oqaatigivaat. Imaappoq ullumikkut umiarsuarmi angalerneq sanilliukkutsigu taava timmisartumik angallanneq akisoorujussuuvoq, minnerunngitsumik ukiup nutaap aallartinneraninngaanniit akitsuutit assigiinngitsut qaffanneqarnerisa kingornatigut inuiaqatigiinni akissaatikinneruinnaanngitsut, kisianni aamma pigissaartutut taaneqarsinnaasut angalaniassagunik pingaaruteqarluinnartumik angalisariaqarput. Imaappoq ukiuunerani avannaanukassagutta imaappoq maanga Kujataaninngaanniit assersuutigiinnarlugu ilaquttakka ornissagukkit mattunneqarput kikkut tamarmik. Avannaanut assersuutigiinnarlugu Qaqortuminngaanniit Diskobugtimut imaluunniit avannarpasinnerusumut ilaquttakka ukiuunerani nalliuttorsiortut ornissagukkit tamanna ingerlaannartumik akissaartinngilara. Ukiut marluk katersueqqaartariaqarpugut. Taamaattumik massakkut inuk ataaseq uani assersuutigineqartoq Ittoqqortoormiunukarnermi 20.000, 21.000 taaginnarutiga ajunnginnerusut. Tamakkua inuit pigissaarnerusulluunniit massakkut akissaartinngilaat, ullumikkut timmisartornermut akiliisinnaasut tassaapput angalanermini akiliuneqartartut, atorfimminnik tunngatillugu angalasartut, taamaattumik ullumikkut timmisartornerup taamatut akisunerujussuata kingunerisaanik inuit mattunneqartutut oqaatigineqarsinnaapput taanna sakkortukulukkaluarpoq. Kisiannili aamma soorlu aatsaannguaq oqaaseqartut ilaata oqaatigigaat erseqqivissumik. Timmisartumik angalanermut akit appasinnerugaluarpata aamma timmisartut qularutissaanngitsumik ulikkaarlutik ilaasoqarsinnaassagaluarput, taamaatillugu aamma ilaasut amerlanerusut ilaasinnaalernerisigut aamma isertitat amerlanerulissagaluarlutik. Kisianni akerlianik ukiup nutaap aallartinnerata kingornatigut akitsuutit assigiinngitsut qaffariarnerisigut, akit qaffariorujussuarnerisa kingornatigut ilaasinnaasut ikinnerulerput tassaanerulerlutik inuit akiliuneqarlutik angalasartut. Kisianni inuit namminneq katersaarlutik angalasartut ikittuinnaapput, taamaattumik tamakku inunnik atuisunik allaat ilaatigut mattussinertut taaneqarsinnaasut isumaqarpugut misissoqqissaarneqartariaqartut. Ja, tassa oqallinneq aallartilluareermat immaqa siullermik Peter Grønvold Samuelsen, tassa Grønlands siulersuisuini siulittaasoq. Assersuutigiinnariarutsigu Paamiuninngaanniit Nuummut billetsi tassa siumut utimullu 9.900 koruunit missaanni akeqartarput. Taamatut akisutitsineq pissusissamisoorpa? Tassa siullermik erseqqissalaassavara, nunarput massakkut nunat immikkoortuinut aggorneqarpoq januaarip aallaqqaataaninngaanniit. Nunap immikkoortui Namminersornerullutik Oqartussanut isumaqatigiissuteqarluni timmisartorfiusut tassa qulimiguulinnik. Taavalu suluusalinnik Narsaq tassami Nanortalimminngaanniit Pituffimmut taanna timmisartorfiusoq suluusalinnik atortoqarluni. Taanna kikkunnut tamanut ammaanneqarpoq. Taamaattumik Paamiut eqqarsaatigalugit Namminersornerullutik Oqartussanut isumaqatigiissuteqarpugut Kujataani qulimiguulimmik angallassineq pillugu. Kisianni uanga aamma tunginninngaanniit Grønlandsflymiillu oqassanngilagut akit appasittuusut. Aningaasartuutit qaffaseqqaat. Aamma Grønlandsflyp ingerlanneqarniarneranut timmisartortitsinermut aquttunut mekanikerinut allanullu aningaasartuutigut qaffasipput. Aamma aningaasartuuteqarpugut uagut nammineerluta aqussinnaanngisatsinnik soorlu orsussap akia, dollarip nalinga. Tamakkuupput aamma aningaasartuutitsinnik qaffassaasartut. Steffi, mittarfittaassat sananeqaleruttormata oqaatigineqartuartarpoq billetsit akikilliartuinnassasut. Sumuuna massakkut ingerlasugut? Tassa siullermik una paasineqartariaqarpoq, Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tapiissutit 180 millionit missaaniimmata massakkut angallassinermut. Taavalu taassuma iluani 60 millionit missaanni umiarsuarmi angallassinermut tapiissutaapput. Tassa umiarsuarmi angalasut taakku affaa angullugu akilerneq ajorpaat. Saniatigullu aamma timmisartoqarfinnut tassa mittarfeqarfinnut 25 30 millionit missaanni tapiissutigineqartarpoq. Taavalu aamma kiffartuussineq isumaqatigiissunik aallaavigalugu timmisartunut, timmisartuuteqatigiinnut assigiinngitsunut tassa Grønlandsflymut taavalu Air Alphamut taavalu saniatigut aamma Air Icelandimut tapiissutit massakkut kiffartuussinermut akiliutigut tassa 120 millionit missaanniipput. Tamakkerlugu taanna isigalugu imaappoq soorlu atuisup helikopterertussaagunik atuisup taava akilertussaavaa affaata missaa. Affaata missaa tassa tapiissutaavoq. Taassumalu arlaatigut nikeriarsinnaanera soorunami inatsisitigut imaluunniit inatsisartut arlaatigut aamma aalajangiiffigisinnaalluarpaat. Kisiannili massakkut politikkikkut ingerlavik unaavoq akit akiviusut aallaavigalugit aamma oqallinneq pisariaqartoq saniatigullu aamma tapiissutit appariartortinneqarnissaat taanna anguniarneqarpoq. Taassuma iluani aamma apeqquserneqartartut ukuupput suliffeqarfiit assigiinngitsut massakkut kiffartuussisut. Taakku qanoq inissisimaneri. Tassa soorlu tassani pivakka mittarfeqarfiit, tassani aamma pivakka Grønland Fly, taakku iluminni aaqqissuussinerat qanoq aamma suli pitsaanerusumik inissinissaa aamma taanna anguniarneqartariaqartutut aamma oqariartuutigaarput. Saniatigut soorunami una pingaaruteqarpoq, soorunami atuisut aamma annikinnerpaamik akiliinissaat taanna anguniartuaratsigu. Qaqugumi anguneqassava? Tassa tullinnguuttut ukuupput aamma arlaatigut ujaartukkagut unammillerneq aallaavigalugu taakku aamma iserusuttut, aamma taakku arlaatigut massakkut timmisartunik ingerlatsisut isersinnaapput, taavalu aamma taamaalillutik siunissami aamma unammillersinnaallutik soorlu Grønland Flymut. Taava immaqa qaqugu atuisartut, sulisartut nammassinnaasaannik angalasoqartalissava? Tassa angalasoqartarpoq soorunami massakkut apeqqutaalluni sumukarnersoq. Kisiannili soorunami ungasissumik angalassaaneq akisoorujussuuvoq. Soorlu Tunut aatsaat aamma eqqaaneqarpoq. Soorlu Itloqqortoormiut assersuutigineqarpoq. Kisiannili Itloqqortoormiut assersuutigalugu tapiissut annertoorujussuupput. Itloqqortoormiut eqqarsaatigiinnarlugu massakkut helikopterimut angallassinermi. Tassa Itloqqortoormiuninngaanniit Konstabel Pyntimut tassa 28 million, 10 million missaani immaqa tapiissuteqartarpugut tassani. Taamaalilluni atuisup akilertarpaa taamaallaat 15 procent missaa. Taamaattumik tamakkiisumik aamma isigaluta taanna oqallinneq ingerlattariaqarparput. Akit aamma akiipput, kisiannili aamma tapiissut tapiissutaapput. Taamaattumik tapiissut isigissagutsigit taava politikikkut isummerfissagaarput. Kisiannili unammillerneq aamma iseriartorfigaarput. Aamma taanna piareersarnikuuarput ukiorpassuit, taava piareerpoq, utaqqivugut taakku isersinnaanissaannut assigiinngitsut. Atuisartut nammassinnaasaannik billetsinik aalajangersaasoqassappat, Namminersornerullutik Oqartussat tapiinerunissaminnik piareersimappat? Massakkut Naalakkersuisut piareersaateqanngitsut tapiinerunissamut. Kisiannili soorunami Inatsisartut sullippagut, aamma Inatsisartunut arlaatigut oqariartuuteqartoqarpat, taamatut allannguinissamut. Soorunami aamma taanna oqaluuserineqassaaq. Peter? Uanga tassunga uiggiullugu oqaatigilaarusuppara. Akit ukiortaaminngaanniit atuutilersinneqartut. Akit nalinginnaasut, akit akisunerit. Akinik nalinginnaasuninngaanniit 30 procentimik akikinnernik pilersaarusiorluaraanni aamma billetsisoqarsinnaavoq. Kisianni aamma aprilip 20-aninngaanniit juunip arfineq-pingajuata tungaanut maannakkut upernaajunerani Grønlands Fly immikkut neqerooruteqarpoq. Taasaminik takus akinik immikkut ittunik. Tassanilu akit mittarfimmiit mittarfimmut, tassa mittarfiit aalajangersimasut SulusAlimminngaanniit atorneqartut taakkua pineqarput. Tassanilu misissorluaraanni aamma angalatitsiviit ornillugit paasiniagaanni tassanilu sullinneqarluni akikinnerpaamik qanoq angalasoqarsinnaanersoq. Taava aamma akeqarpoq timmisartoraluarluni umiarsuarnerminngaanniit allaat akikinnerusunik. Imaat, Peter, ulluni kingullerni tusagassiuutitigut saqqummiunneqartartut qimerlualaaraanni sakkortoorujussuarmik Grønlands Fly uparuarneqartarpoq. Taava aamma Naalakkersuisut tungaaninngaanniit ataatsimeersuarsimanerminngaanniit oqariartuutigineqartut saqqummiunneqartarlutik. Atuisartut paatsuunganerat qanoq ilillugu atuisartut akornassinni paaseqatigiinnerulersinnaavisi? Tassa tupinnanngilaq taamatut atuisartut qisuariarnerat. Pissutigalugu ukiortaami akinik nutaanik aaqqissuussinermut uiggiullugu aamma mittarfeqarfinnut akitsuutit ukiumut 40 millionit billetsit 30-nut ilineqarput. Taamaammat taakkua marloqiit ataatsikkut taamatut ilineqarmata soorunami tupinnanngilaq paatsuungasoqarmat. Kisianni aamma oqarnittut aamma periarfissat billetsinik nalinginnaasuninngaanniit akikinnerusut misissuilluarnikkut siumorneqarsinnaapput. Ujuut? Aap. Tassa ullumikkut eqqartuinermi aammalu massakkut angallannermi naalakkersuisoq oqalunnermini tapiissutit aallaavigalugu oqaluppoq. Kisianni tapiissutit taakku eqqarsaatigivallaanngikkallarlugit massakkut piviusut nunamut tummarlutik tikittariaqarpagut. Sumilluunniit atuisut eqqarsaatigalugit akitsuiniartoqalerneranni ajoraluartumik atuisut siunnersuisoqatigiiffiat imaluunniit atuisut allat tusarniaaneqartarneri akuttoqaat. Taamaattumik kingunerisaanik tupinnanngitsumillu atuisut taamatut avaqqutiinnarlutik qaffaasoqartarnerani naammagittaarunnaartarnera tupinnartortaqanngilaq. kinaluunniit niuertuunngikkaluartup takusinnaavaa akit qaffaraluttuinnartillugit taava aamma pisisinnaasut ikiliartuinnartartut. Taamaattumillu aamma tupinnanngitsumik aamma taamatut akit qaffakkaluttuinnarnerini pisisinnaasut ikinneruleriartuinnarnerini amigartoorutit amerliartuinnassapput. Piitap aatsaannguaq oqaatigereeraatut suluisalinnik atorluanersoq eqqarsaatigalugu Takussip neqerooruteqarneq. Isumaqarpugut atorluarneqartariaqartoq aasaanerinnaaniunngitsoq kisiannili immikkut aaqqissuussinikkut ilaatigut timmisartut ulikkaarsimanngippat piffissaq kingullerpaaq atorlugu pisisoqarsinnaaneq allallu neqeroorutigalugit Grønlandsfilminngaanniit pikkoriffigineqarnerusariaqartut. Taamaattumik atuisut siunnersuisoqatigiinninngaanniit kissaatiginartitarput aajuna. Grønlandsfilminngaanniinnaanngitsoq kisianni aamma ingerlatsivinni assigiinngitsuninngaanniit ajoraluartumimmi nunatsinni ingerlatsineq Aasiaselskabinut agguataarneqarsimasoq taamaalillutalu imaaliallaannarlu pullavigisinnaajunnaarsimallutigit. Taamatut angallannermi aaqqissuussisut assigiinngitsut akornanni aamma atuisut tusarniarneqarnerunissaat pisariaqarpoq. Massakkut siunnersuutinik aammalu akit taama qaffasinnerutigilerneranut siunnersuuteqarsimasut aalajangiisimasullu tassaapput ajoraluartumik akissaatigissaartut periarfissaqartut akeqanngitsumik angalasinnaallutik. Kisianni ullumikkut puigorneqarsimapput akiliillutik nammineq kaasarfimminngaanniit angalasariaqartut. Taakkualu tapiissutsinik piniaannartutullusooq uparuartorneqartarnerat tassunga kipiteriarsinnarlugu inuit taakku saaffigineqartariaqalerput taamaalillutillu periarfissinneqarunik aamma pisinissaminnut nukissaqarnerutillu periarfissinneqarnerussagaluarmata. Tamakkuupput isiginiarlugit minnerunngitsumik atuisut sinniisaat assigiinngitsut saaffigineqarlutillu oqaloqatigineqartariaqarput qulaaninngaanniit taamatut aalajangersaaginnartarnerit tassunga kipisariaqalermata. Ullumikkut kinaluunniit oqareerpugut kinaluunniit nammineerluni angalasussaq aamma akissaatiginnerpaajunngikkaluarluni qaffasissumilluunniit akissarsiaqaraluartoq ilaqutariit inuit tallimaasimagunik Ittoqqortoormiunukarniarlutillu Nuumminngaanniit taava 100.000 sinnerlugit akiliuteqartariaqarput. Suli Qaqortuminngaanniissagunik akisunerussapput imaluunniit angalanermut periarfissalernerusaminngaanniit allaminngaanniit Ittoqqortoormiunukassagunik 200.000 tungaanut feriarnermini akilisariaqarput immaqa sapaatip akunneri marluk. Tamakkuupput atuisut eqqarsaatiginngilluinnarlugit suliarineqarsimasut eqqarsaatigeqqissaarlugit aammalu inuit pineqartorpiaq oqaloqatigalugu aaqqissuunneqartariaqartut qulaani pigisarissaartut atorfigissaartullu kisiisa aallaavigigaluarutsigit inuiaqatigiinni qanittunnguakkut akiliisinnaajunnaassuugut. Ja, tassa eqqaamassavarput tassa naatsukullammik oqartartuugussi piffissaq aamma imaalereermat. Piitaq, atuisartut qulaatiinnarnagit ingerlatsinissaq ujartorneqarpoq. Qanoq isumaqarpillit, Ujuup? Ja. Tassa tusaasinnaavara Ujuup aamma taakkua maluginiarsimagai akit akikillisangaatsiarlugit maannakkut neqeroorutigineqartut piffissami aalajangersimasumi. Angallatiloruttornerup nalaani assersuutigalugu aasap qaammataani timmisartut ulikkaartarput. Taamaattumik unammillersinnaasumik aningaasatigullu patajaatsumik ingerlanissarput aamma qulakkeersimasariaqaratsigu. Taamaattumik piffissat aalajangersimaqqinnaartut eqqarsaatigalugit taamaattunik bilitsinik akikitsunik tulluarsakkanik saqqummersitsisarnissarput taanna naatsorsuutigineqassaaq maannakkut aallartippoq. Kisianni taamatut oqareerlunga oqartariaqarpunga ilumoorpoq nunatsinni angallassinermi akiusut taakkua nalilerniaraanni aamma eqqaamasariaqarmat nunatta qanoq isorartutiginera teknikkikkut atortuutit ingerlanneqarneranni aserfallattaalineqarnerannilu aamma aningaasartuutit matussutissaqartinnissaat. Steffi, tassa Ujuup oqaatigivaa sapinngisamik tamakkua soorlu atuisartut siunnersuisoqatigiiffii iluamik attaveqarfigineqarnerunissaa ujartorneqarpoq. Angallannermut naalakkersuisut tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa imaattoq soorlu assersuutiga aamma Ujuup Ittoqqortoormiunut angalaneq. Tassunga atatillugu taava uagut assigiinngitsutigut ukiuni kingullerni iliuuseqartarsimavugut. Tassanilu aamma taassavara iliuusigisartakkagut toqqaannaavilluta aamma aallaaveqartarput kommunalbestyrelsi attaveqarfiginerisigut. Saniatigut aamma oqaatigissavara tassani januaarip aallaqqaataani akit allanngorneri imaammata soorlu helikopteri angallassivinni tassa uagut akinik aalajangeeqataasarpugut. Kisiannili suluusallit atorlugit angallavinni. Taakku Grønlandsflyet massakkut nammineq aalajangertarpaa. Taamaattumik atuisut aamma tassani sunniuteqarnissaat aamma pingaartorujussuuvoq aamma sunniuteqartarnera ilaatigut, aamma saqqumilaartarnera aamma ilaatigut killeqartutut oqaatigineqarsinnaammat. Siunissarmi eqqarsaatigalugu ilissi ammavisi annerusumik paasititsiniaanissamut? Soorunami imaat, tamakkiisumik aamma isigalugu angallanneq soqutigineqartorujussuuginnarnani kisianni aamma pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni aamma oqallisigissallugu tassa ilumoortaannertaa. Illimmi? Ja, taakku 1994-imut utersaarutta taamanikkut tunngaviusumik tassa aalajangerneqarpoq suluusalinnik timmisartornermut mittarfiit taakkua pilersiortorneqassasut. Taamanikkut aalajangiinerit suli tamakkiisumik atuutilinngillat, suli amigaateqarpugut, suli mittarfinnik tagginneqareersunik suli marluk amigaatigaagut. Tassunga taakkua eqqaavakka pissutigalugu Grønlandsflymi atukkagut qulimiguullit angisuut S-61 pingasut suli atoratsigit. Taassumalu aamma saniatigut qulimiguullit assigiinngitsut sisamat atorpagut. Taamaattumik taakkua assigiissarnissaat aserfallattaaliinermut aningaasartuutitsinnik appartitsinissaat, ingerlatsinermullu appartitsinissaat. Taanna maannakkut tamakkiisumik juunip qaammataani isummerfigisussaavarput Grønlandsfly siulersuisuini. Taassumalu aamma kingunerissavaa soorunami timmisartortitseqatigiinni aningaasartuutitta apparneranut. Tassa nalunngilarput Grønlandsfly atuisartuni tamani pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Kisianni assersuutigiinnariarutsigu Grønlandsfly massakkut amigartoorujussuarput 30 millionit sinnerlugit. Siunissaq eqqarsaatigalugu taamatut amigartoorneq Naalakkersuisut tungaaninngaanniit akuersaaginnassuisiuk? Naamik, tassa Naalakkersuisuninngaanniit ataatsimeersuarnermi tassa saqqummiussaq ukuupput, massakkut iliuuserisimasaat ima Grønlandsfly takutikkaat tassa minnerpaamik 60 millionit missaanni annerusumik isertitaqarnissaa ukioq manna. Taamatut amigartoortarneq annertuumik inuiaqatigiinnut nammakkiisartoq siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pinngitsoortinneqarsinnaava? Naatsukullammik ujuumut uteqqilaarumaaratta massakkut oqallinnaanngilerami. Peter. Ja, ataasiinnaavoq tassalu ingerlatarsuaq sunaluunniit aningaasartuutinut nalimmassartuartariaqarpoq. Uju, naatsunnguamik. Imaat unammillernissap silaannakkut angallannermi ammaanneqarnikuunera eqqarsaatigalugu, eqqarsaatigisariaqarparput aamma unammillertitsiniarnerlu unammillertitsissannginnatta. Unammillertitsinerup taamatut kikkunnut tamanut ammaassinerup kingunerisaanik aamma atuisut eqqorneqarsinnaanera taanna eqqummaariffigeqqissaarlugu eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Assersuutigalugu timmisartortitseqatigiit pingasut sisamalluunniit nunatsinni piulissappata, taava taakkua ilaat marluk minnerpaamik akiliisinnaajunnermik kinguneqartumik eqqorneqassapput. Taamaattumik aamma eqqaamavarput, aamma puiunngilarput, angallannermut tunngassuteqanngikkaluartoq 1970-ikkunni qanoq amerlatigisut taamanikkut suliffeqarfiit matoormata. Assigiiaarpassuarnik ingerlatallit. Inuit ullumikkut 56, 57.000 kisimik angallannik kiffartuunneqartussaapput. Taamaattumik silatusaaqqissaarnissaq aammalu atuisut tusarniaaqqissaarnissaat, kiisalu aamma atuisut qanoq kissaateqarnerisa paasiniarneqarnissaat pisariaqarluinnaqqissaarpoq unammillernerunngitsoorluni atorneqassappata. Taavalu Steff oqaatigisaa ilumoorpoq, ajoraluartumik saqqumilaartarnerput killeqartarpoq. Naggataatigut angallannermut naalakkersuisoq Grønlandsflymi taamatut amigartoortarnerit siunissami eqqarsaatigalugu pinngitsoortinneqassappata maannakkumut siulersuisut ataannarnissaat ilissi qanoq isumaqarfigaasigit, ataannassappat siulersuisut? Tassami ataatsimeersuarnermut naalakkersuisut innersuutaa unaavoq, massakkut bestyrelsimi ilaasortaasut ataannassasut. Taavalu aamma saqqummiissasut aammalu saniatigut apeqquteqarpugut toqqaannartumik assigiinngitsut arfinilinnik. Taakku akissutissat aamma utaqqivagut. Ilassutissavarpit? Ilassutissaqinngilara tassunga, kisianni oqaatigiinnassavara, septembarimili siulersuisut Grønlandsflymi qanoq iliuuserisimasaat aningaasarsiornerup Grønlandsflymi patajaallissinnissaanut maannakkut aatsaat tamakkiisumik piviusunngoriartulermata. Aap, taamaasilluta oqallitsitsinerput naanialissavarput, qutsavigissavagut maani pulaartut aammalu Qaqortuminngaanniit pulaartorput. Unnuk manna qujanaq. Ja, qujanaq. Qujanaq.